اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Вай тахана 15-гӀа дарс ду, цул тӀаьхьа 71-гӀа хьадис ду. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ибн Ӏумарах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цаьршинна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا». Буьйсанна тӀаьххьара деш долу ламаз витр ламаз хуьлуьйтийла аша. متفق عليه. Оцу хьадисехь буьйсанна тӀаьххьара бохучун лууш дерг хӀун ду аьлча, шаьш дӀадийшале хьалха тӀаьххьара деш долу ламаз, иза витр ламаз хилийта бохург ду иза, ай витр ламаз де бохург ду иза. ТӀаккха витр ламаз и маца деш ду, и хӀун ду, муха ламаз ду аьлча, витр ламаз иза пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз хан хилале, цу юкъахь деш дезаш ду, цу юкъахь дан дезаш ду. Витр ламаз дар ша суннат ду, тӀаккха оцу витр ламазна бес-бесара кепаш ю. ТӀаккха оцу кепашех уггаре лахара болуш болу барам, уггаре лахара болу барам хӀун бу аьлча, иза цхьа ракаӀат ду-кх, цхьа бисмилла, цхьа аттахьият. Дика ву АллахӀ. Цул тӀаьхьа 72-гӀа хьадис ду. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ӏумар кӀантах ӀабдуллахӀах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цаьршинна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «ما يزال الرجل يسأل الناس». Нахера сагӀа доьхучуьра стаг дӀавер ма вац, «حتى يأتي يوم القيامة», АллахӀ Дала къематдийнахь стаг валаваллалц, «وليس في وجهه مزعة لحم», юьхь тӀехь жижиг хӀума а доцуш, веза сийлахьчу АллахӀ Дала къематдийнахь и стаг валор ву боху. متفق عليه. Оцу хьадисехь лууш верг муьлха стаг ву аьлча, нахе сагӀа доьхуш стаг вуй, цхьа а хьашто йоцуш, цхьа а бехказло йоцуш, нахе сагӀа доьхуш стаг ву-кх лууш верг. И муха сагӀа до аьлча, шен аьтто болушехь, шен таро а йолушехь, тӀаккха тӀедогӀуш шен рицкъ долушехь, нахе сагӀа доьхуш стаг ву иза. Шен рицкъ, шен бахам совбаккхар дуьхьа, нахе сагӀа доьхуш стаг ву кхузахь лууш верг. ТӀаккха и стаг АллахӀ Дала къематдийнахь юьхь тӀехь жижиг хӀума а доцуш валор ву боху. И жижиг хӀума а доцуш и стаг валор хӀун бахьана ду аьлча, АллахӀ Дала цуьнан Ӏазап далар бахьана хир ду иза. Иштта Ӏеламчу наха хӀокху хьадисехь къаьсттина юьхь хӀунда хьахийна, кхийолу меже хӀунда ца хьахийна аьлча, и юьхь, и стаг нахана юкъа ваьлла, шен юьхь сийсаздина, нахана хьалха шен корта, шен юьхь охьа а таӀийна, нахе сагӀа доьхуш стаг вуй, Делан дуьхьа доцуш, дуьненан бахам лохуш, шен рицкъ совдаккхар дуьхьа и волун дела, АллахӀ Дала иштта Ӏазап лур ду боху оцу стагана. Дика хуур АллахӀ ву. Цул тӀаьхьа 73-гӀа хьадис ду. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ибн Ӏумарах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цаьршинна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «الذي تفوته صلاة العصر», малхбуза ламаз ца деш тӀехдалийтинарг мила валахь а, «فكأنما وتر أهله وماله», шен ахӀлу, шен даьхни тӀаккха дӀаэцна санна ву иза шегара, шегара схьадаьккхина санна ву иза боху. متفق عليه. Оцу хьадисехь лууш дерг хӀун ду аьлча, малхбуза ламаз хан хилча, и ламаз дан а ца деш, цуьнан хан тӀехъяьллинарг ву кхузахь лууш верг. ТӀаккха оцу хьадисехь хӀун пайда бу аьлча, малхбуза ламаз деза хилар гойту оцу хьадисо. И цхьаъ ду, шозлагӀниг, оцу малхбуза ламазан хан чохь дерриге адам цхьа хьаьдди, дедди долун дела, верриге шен рицкъ лохуш, оцу хан чохь къаьсттина мокъаза хуьлун дела, бусулбачу нахе само йойтуш, бусулбачу нахе тидам бойтуш, иштта тесна бу бохура кхерам цхьаболу Ӏеламчу наха. Дика хуур АллахӀ ву. Цул тӀаьхьа 74-гӀа хьадис ду. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ибн Ӏумарах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цаьршинна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «المسلم أخو المسلم». Бусулба стаг ша санна бусулба стеган ваша ву, «لا يظلمه ولا يسلمه». Цо цуьнан зе ца до, цо шен бусулба ваша тесна а ца вуьту. من كان في حاجة أخيه, шен бусалба вешин хьаште хьаьжнарг мила валахь а, كان الله في حاجته, АллахӀ хьожа ву-кх цуьнан хьаште. ومن فرج عن مسلم كربة, мила валахь шен бусалба вешех йолуш йолу цхьа хало, цхьа бала дӀаэбнарг мила валахь а, فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة. Къематдийнах хир болуш болу цхьа бала, цхьа хало АллахӀ Дала дӀаэбар ву-кх цуьнан тӀера. ومن ستر مسلما, мила валахь шен бусалба вашин сакхт хьулдинарг, ستره الله يوم القيامة, АллахӀ Дала цуьнан сакхт хьулдийр ду къематдийнахь. متفق عليه. Цул тӀаьхьа 75-гӀа хьадис ду. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال. Ибн Ӏумарах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цаьршинна, шинне, цо элира аьлла: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шен белшаш тӀе схьа а лаьцна, шега элира: كن في الدنيا كأنك غريب. ХӀокху дуьненахь хьо цхьа хийра стаг волуш санна хилалахь, أو عابر سبيل, я цхьа некъахо волуш санна хилалахь аьлла. رواه البخاري, Бухарис дийцина ду. ХӀокху хьадисехь лууш дерг хӀун ду аьлча, дуьненна тӀаьхьавелла ма лелалахь, дуьне лоьхуш ма лелалахь бохург ду иза. Хийра стаг бохург хӀун ду? Цхьа хийра стаг нахе вахча, нахе дукха ца Ӏа-кх иза, хӀинца-хӀинца дӀаваха веза ша бохуш Ӏа-кх иза. И санна хилалахь бохург ду иза. Я некъахо, некъахь волу стаг даим цхьа некъ беш ву-кх цхьанна дӀавоьдуш. Иштта хӀокху дуьненара дӀаваха везаш ву хьо, хӀара дуьне лоьхуш ма лелалахь бохург ду иза. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.